Mi ruman, bo a yega di topa un resumen di un buki, un relato òf un historia den un solo frase? Wèl, awe Señor ta pone dilanti di nos un resumen poderoso, un frase ku ta tuma henter e mensahe di Dios su Palabra i ta ponele den práktika. Título di nos devoshonal ta Un Resumen. Keda klabá na bo kanal Palabras Actualizadas pa bo keda grandemente bendishoná awe i sobrá dianan di e siman aki. Nos teksto di meditashon ta bisa nos lo siguiente, Trata otro hende Den tur kos ku bo ke pa nan trata bo. Pasobra esaki ta e siñansa di Lei i e Profetanan. Mateo shete, versíkulo diesdos. E Tèstamènt Bieu ta un kolekshon di hopi bukinan, skirbí den diferente tempu i den diferente estilo. Pero, Hesus ta mustra nos ku, apesar di tur e detayenan aki, e direkshon moral i spiritual ta unu so, Trata otro hende manera bo mes kier wòrdu tratá. Ora nos para ketu i analisá nos pensamentunan, nos estudio, nos opinion i asta nos bèrdat, e teksto aki ta bira un spil pa nos. Kon mi ta trata hende? Kon mi ta mira mi próhimo? Kon mi ta reakshoná ora mi ta heridá òf ora mi n'tin poder? I aki ta e profundidat. E prinsipio ei no ta keda siñá den Testament Bieu so. Testament Nobo ta ponele mas kla ainda. Si un hende bisa, Mi ta stima Dios, pero e no ta stima su ruman, e ta un gañadó. Pues, si un hende no por stima su ruman ku e ta mira, E no por stima Dios ku e no ta mira. Promé Juan kuater, versíkulo 20. Esaki ta bisa nos ku e forma ku nos ta trata hende ta revelá e nivel di nos adorashon. Ku otro palabra, adorashon no ta limitá na un servisio, na un kanto, na un amèn fuerte. E ta mustra su mes den servisio, den miserikòrdia, den integridat i rèspèt pa nos próhimo. Ata aki loke Dios Tata ta konsiderá dedikashon puru i ireprochabel, Buska drechi di e huérfano I biuda ku ta pasa trafat, i wak pa maldat di e mundu aki no shusha bo. Hakobo unu, versíkulo 27. I pa hiba e siñansa aki un paso mas dilanti, Hesus a bisa, Mi ta duna boso un mandamentu nobo, Stima otro manera ami a stima boso. Asina boso tambe mester stima otro. Juan 13, versíkulo 34. Ora nos pone dosnan aki huntu, trata otro manera bo kier wòrdu tratá i stima otro manera Kristu a stima nos, nos ta komprondé ku nos modelo no ta kultura, ni orguyo, ni miedu, ni ningun lider polítiko i òf religioso, sino solamente i apsolutamente Kristu Hesus. E mes a laga e trono, a drenta den doló, a muri, Netamente pa salba nos. Esei ta e midida di amor. Mi ruman, Kontemplá Kristu Hesus i biba, pasobra ta pa medio di dje so, mi ta ripití, ta pa medio di dje so nos ta agradá Dios. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, awe nos kier kontemplá Kristu Hesus pa nos por trata nos próhimo ku amor, rèspèt i miserikòrdia. Purifiká nos adorashon, pa e no ta palabra so, sino bida, pasobra bida ta Kristu i Kristu ta bida. Danki pa e resumen ku Hesus a duna nos, ku ta un yamada pa biba e bèrdat aki. Den su nòmber nos ta gradisí i alabá bo. Amèn i amèn. Mi ruman, si e mensahe ke a toká bo, kompartié, koment'é, like i supskirbí. E mensahe ki ta yega bo pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.